Мир танца, зӕгъгӕ, ӕхсӕзӕм хореографион фестиваль-ӕркаст ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Кӕронбӕттӕнмӕ бацӕттӕ кодтой гала-концерт. Ирд равдыстытӕ сценӕмӕ ӕдӕппӕтӕй рахастой сывӕллӕтты 26 хореографион къорды. Бацархайдтой дзы Хуссар Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал ӕрвылаз бацӕттӕ кӕны республикӕйы фӕсивӕды комитет. Алы хатт дӕр дзӕбӕх бынӕттӕ райсӕм, ацы аз дӕр нӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ равдыстам дзӕбӕх концерт. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, нӕ Ирыстоны аивад уыди, ис мӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕ уыйас дзӕбӕх рӕсугъд кӕстӕртӕ, фӕлтӕртӕ нӕм ис, кӕцытӕ кӕнынц фылдӕр, мӕ уый тынг ахсджиаг у.